В эфире Радио России Дагестан. Хирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 75, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 101,5 зуьн саламращал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациял программа дачун дунну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультрал чӀавур Светлана Сеитхусейнова. Цал кутӀану мивгуния. Москвалив ккаккандуллалисса «Аманат» тӀисса Дагъусттаннал тарихрайсса кинорал премьералин бувкӀунния Дагъусттан Республикалал бакӀчи Сергей Меликов каялувсса Дагъусттаннайсса делегация. Зувилчинмур 2 сатнал «Российская студенческая весна» тӀисса фестивальданул Самаралин лавкӀсса Дагъусттаннал студентал хьунни кӀилчинмур степеньданул лауреаттал балайрал ва къавтӀавурттал конкурсир даву. Дунияллул хабарду. Уттивайннуя ва цайминнуя хӀартарзану бусанну. Москвалив ккаккандуллалисса «Аманат» тӀисса Дагъусттаннал тарихрайсса кинорал премьералин бувкӀунния Дагъусттан Республикалал бакӀчи Сергей Меликов каялувсса Дагъусттаннайсса делегация. Му бакъассагу премьералин бувкӀун бия Аьрасатнал кинорал актёртал, шоу-бизнесрал артисттал, Дагъусттаннал ва Аьрасатнал жамаатий ишккаккулт. Кинорав ккаккан бувну бур тарихрав хьусса ишру. Шув буслай бур имам Шамиллул гӀурчӀ Жамалутдин ва Лиза Оленинал хьусса ччавлия, 19-чинмуртту шукулий Аьрасатнав хъанахъисса дяъвилул чӀумал. Жамалутдин ухсар тарихравун ляличӀисса ясир куна. УрчӀа шинав буттал Аьрасатнал хӀукуматрахьхьун ясирну уллуссар. Дагъусттан Республикалал бакӀчи Сергей Меликовлул кинорая макъ барчаллахкунни кинорав хӀуртту хьусса актёртурахь миннал дурсса даврихъ ва кӀицӀ бунни киноран цайми билайтирттайгу лакъсса къимат бивщушиву. Премьералия буслай бакӀчинал кӀицӀ бунни кинорал мягӀна дяъвиватал тав дакъарча, билайтрал чӀансса ччав ва цумурцагу тахӀадану бутталкӀану ябан хӀадуршиву дур куна. Суть этого фильма не является война. Суть этого фильма не является сражение. Суть этого фильма даже не является примеры воинской службы. А суть этого фильма является любовь к родине и готовность в любой ситуации эту родину защитить. Тем более, когда эта родина является такой многонациональной, как наша великая Россия. Мукунмацал ва «Аманатрайсса» пикри бувсунни Дагъусттан Республикалал культурал министр Зарема Буттаевал, Дагъусттан Республикалал халкьуннал артист Айгум Айгумовлул, Аьрасат Федерациялал халкьуннал артист Андрей Соколовлул ва цайминналгу. Аьрасатнал федерал казначействал чулхасса делегация бувкӀунни Дагъусттаннин даврил аьрххилий. Дагъусттан Республикалийсса казначействал управлениялул каялувчи Абдулпаттах Амирхановлущал хъамал бивунни цаппарасса регионналул федерал казначействалул отделлайн ва микку тӀайла дуркунни аьрххилийсса совещаниярду. Хасну ми бивунни Избербашрайн, Дербентлив, Къизилюртлив, УнцӀукӀуллал ва гъуниннал районналин. Федерал казначействалул вакилтурал аьрххилул хӀасиллайн бувну тавакъкъу бунни ккаккандан структурал оптимизация даврин хас дурсса мероприятиярдал план. Аьрасат Федерациялал хӀукуматрал председатель Михаил Мишустиннул къулбасдунни «Пушкинская карта» тӀисса программалин бувну 14 шинай 22 шинайн бияннинсса жагьилтурал культуралул мероприятиярдансса билетуласнусса шартӀру хъундансса хӀукмулий. Шиккува бусан «Пушкинская карта» хъанахъиссар жагьилтурансса театрдавун, музейрдавун ва кинотеатрдавун билетуласнусса хасса банкрал картану. Мик картардайнусса арцу наниссар билайтрал бюджетравун. Му программащаллу дурссар 2021 шинал Аьрасат Федерациялул президент Владимир Путиннул сипталин бувну вахъинну сийлину духӀсар жагьилтурал дянив. ЛалкӀсса шинал 4000-рул мутталий му даврив хӀуртту хьунни 3 миллион ва 600 азара жагьилсса гӀурчӀру ва душру. Минналгу лавсуссар 2 миллиард къуруш арцун бияннинсса билетру. 2022 шинал январьданул 1 шинмай му карталул номинал 5000 къурушрай диян дурссар 5000 къурушрай. Миннувагу 2000 къуруш арцул харждан бюхъантӀиссар кинотеатрд. «Дагдизель» заводрай зузисса 100-ннай ливчусса зузалтрал ххал дилхӀунни «Онкопатруль» тӀисса акциялин бувну цалла 16 шиврул тахӀар. Микку билайтрал хъунама онколог Андрей Каприннул цалва группалущал цачӀуну дунни ххал бигьавуртту, тӀайла бувккунни мастер-классру ва бунни ккакканбуллалисса операциярду. Заводрай пишакартурал 11 ширул тагьарххал дегьлай кӀюрххия цӀакунзий бия личӀи-личӀисса профилрал онкологтал. Туризмалул федерал агентствалул бакӀчи Залина Догузова даврил аьрххилий бувкӀунни Дагъусттаннайн. Федерал агентствалул бакӀчи аэропортрай хьунабавкьунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председателнал къиривчун Мурад Казиевлул ва Дагъусттан Республикалул туризмалул министр Эмин Мирдановлул. Зарина Догузова хьунабакьинтиссар Сергей Меликовлущал Дагъусттан Республикалул туристурал ишбажран чуйшийрул шакиншиннаращал. МахӀачкъалалив конференц-залланну Хъуншагьрул мэр Салман Дадаевлул Украиннавцал ва къуллугърал буржу биттур буллай жанну дуллусса аьраллий турал маччагъаннал тапшурдунни Чувшиврул орденну. Ми орденну тапшурдурсар ефрейтор Саид Шапиевлун, капитан Муртузали Къурбаналиевлун, хъунама матрос Илдар Багировлун, хъунама сержант Марат ШихмахӀяммадовлун, сержант Батир Абдуллаевлун ва рядовой Руслан Бельчиклун маччагъаннан. Хъуншагьрул администрациялий бувсунни Украиннавсса спецоперациялувлув тӀуминнал апа абадбаврин хастурсса мероприятиярду тӀайла дуккансса пикри бушиври. Миннав цӀарду дизантӀиссар муниципалитетир талкӀичирттан ва школарттан. Мукун Аьрсатнал виричу НурмахӀяммад Энгельсовичлун цӀадирзуссар шагьрулул 42 шиммул школалун ва мунал цӀадирссар Ипподромрал микрорайонналисса «Джигитская» тӀисса кӀичӀирал. Дагъусттан Республикалул жагьилтурал министерствалул вакилтурал МахӀачкъалал колледжирттаву тӀайла бувккунни терроризм ва экстремизм бивхьун къаритаврин хас бувсса семинарду. Хьунабакьавурдай жагьилтурал министерствалул вакил Шевкет Крумовлул бувсунни интернетрав дуллалисса экстремизмалин ва терроризмалин къаршисса давурттая. Мукун мунал кӀицӀбунни къачагътал интернетрав ппив дуллалисса информациялий хчину инсантал баккин буллай бушив вакӀулбунни интернетравсса тӀайла дакъашивурттахъ ккаккан бувсса Аьрсат Федерациялул Уголовный кодексалул агьаммий статьярдащал. Мукунма студентурах бувсунни Дагъусттаннал 900 шиналсса тарихрая, тӀабиатрал хувшиврая, халкьуннал санаьтирдая, машгьурсса инсантурая. Мукунсса мероприятиярду тӀайла дуклантӀиссар республикалул цаймигу колледжирдаву ва училищирдаву. Зувил шиммул шалай Аьрсатнал «Российская студенческая весна» тӀисса фестиваллану Самаралий лавкӀсса Дагъусттаннал студентал хьунни кӀил шиммул степеньналул лауреаттал балерал ва къавтӀавурттал конкурсирдаву. ДакӀнин бутанну финалданну бухшив личӀи-личӀисса вузирдавасса 40 студентал. Гьурттучий турал ккаккан дунни мукьра миллатал къавтӀавуртту ва мукьва балердал номерду. Авторнал балер тӀисса номинациялув личӀи хьунни Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал студент МахӀяммад Абдуллаев «Мечта», яни «Хиял» тӀисса балерлущал. Эстрадалул балертту тӀисса номинациялув ххув хьунни «Попурри» тӀисса Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетирттал ансамбль. Халкьуннал балертту тӀисса номинациялув призёр хьунни Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетрал студентка Наида Алиева. Мунил «Рашидат» тӀисса балей увкунни. Дагъусттан Республикалул жагьилтурал центрданул ва жагьилтурал министерствалул делегациялул калувчий турал барчабунни студентал фестиваллану гьурттушаврищал. Жу буссар дуцӀусса хабарду. ТӀивчӀи дишира хъиривсса передачалухъ.